Jotno kunumu ani tiprosa ani viewers ani subscriber jotno tabok sini tiprabo SIR ni bagi mane kabangma behar ulo soloi tong kasini olpo kokti salai tong haino mane sini to illegal immigrants mane pura kepulung hani bagi josong boni bagi tak demand kali ma tong getak NRC hani bobo SIR bo ke bono lagu khaigani bagai demand cholai tong mane Bangladesh no norgam bagai jor tekaisa ko sini beri besaro khasiang mane tabung dong nang video to kono liya sini beri besaro mo maza mane selang khena sarjona bereng khena tinjona nero sela sarjona khana wanya sini borok nai pa khaga nai sini borok yabo tokma kosone besaro bumable na tokma koso sin sibo besala kabla khangra ges paisiu Bangladesh ne phanero enke borok bosi tak bojento sigare bosi kalaja bereke tinjona sela sarjona teman-teman tombro ni bego thung tong sogro sok sak biar ni rok thamnelo nukuna sok botolo borok mazak la habro jaga details mazak ma enke ne borok selagamo mazak ayang dumbur side ayang selagamo oja majago tak pojento naji sini borok beri rok sep je khasia tak je boma ke susun soloi tong borok kisi kiriya haisi bai rep khaijago sokjag mai wansarok bahai ira khajak tong ke kisi kiriya ke olo ke boisa sa eng pai perko tamang nai apor ke bumau sebarok tension nyok to tension ni nero tong thok wai jai tong thok lai sok nung lai enjoy job nung nai chakhine sana hai je palma mang tong nai rok to enjoy bele tong thok tong nai ke tension sebang nai ni bumau bu phasi tension nung nai tano di bono no ase bohogo soi dor kharwa storoi logroi toi phela ha basi bani yago ha kere phaja go sogo ma ke khana ga ni sogro singke sebane makhang khanai ba bumau phane makhang khanai nemle inkele tani ni ro as khasyang long buri ro mane joto nang huya beri rok mane ang joto no huya mane selaro go botongu ke ang beri rok mane joto beri nyang huya baksa busu mane comment of faisa fai nai beri rok saya hui tongo mai rok pa sau nai ke ang joto beri nyang huya tanam le hi tak nai di kaisa ko su beri nyang bagai omai ke saya joto beri rok num baksa su hunai hunjak upai bu ke omotro no tahi sanai sok tu lezak wansa selama tatte borok do tlang thajam ha lama kelab kolok ma borok bolong sai pa piknik sanai thangla u jaga borok buthar pai ka sebane responsibility ngai ba apro ka sebano borok sungnai sini borok ura sebaro jasti sanai जों public जों si jasti ma saunai nyamle nyong ni bagui nyok ka tong thok waje uri tong nai sajang mani ko khunju kaiya omtrok no ko ko tong jese suki tong ko ko wa sung dai ro phan peng ya hi hojang mani u ko go tong u hai ngang ha omorobu jese buike sawe kiri krisni kiri mai ke bahai ke khang wansar ondor ma omai se soloi tong protest soloi tong tapo borok wansar bosi guri si sok botol se tuilai ja wa as borok ni mane power tong hai se buri rok ni islasi ya borok ke kiri ya tek tumai sanai sini borok tak beri cerai yang mo ko sarga musung message ro musugu niro tabok naji bonya oro jagawo pore mano sakthar gete kai sakok sini tirpawo onke tak pore mani aso kom thangbai hajak lai mani sibang ku thangsiu sin tirpawo onke tani mola kisa naji news ro gon no ni media ni true thing hajak laiwo ro laiwo doka masa laiwo susat kai thili hajak laiwo doka khal mon doka ro laiwo susat khaitile enka haya ono manse srungma nukjak siu sinor jago te kahani baga ya prisama ni nukjak liya ge bono no anke tak message rom su ta saks ani je tikbasa je tonai romno anke message rom su umai ro ke ta thiri ni ro focus khaya no pore langa porgan somoi pore di ni ro hazak dothi no somoi ma hazak enke ni ro hapan umai suicide khai ni ro umai ron ta masok di tani mole nung bokai saya hai deba bai baksa ko sala te hajak mano hai ya ni life no nung sakang sanai na gradi
nini haza moro bahai pin tani nangni life no ro nosto khayo nang ro thui tongnai ba nono asol sananai saba nang boni sai nini buma bu pharo nono asol toroi loroi toi phaila borong ni bagai thui ma hakugu no ro kene hazak laibu nang thui tongma sa nini buma bu phani bagai nang thui ma hakugu oro kene hazak nang susat khai thui ma sai ni tak mo sila mo mazak mani gari woke sini mane triprasa rok belai ke hambai sin triprasa o maike romani bagai tangla bus kang ro teu moi ro rong we action na we mane phunga nang ka sikharo nang tani hundi tabok sini boro ro bono ka soi hake kubise saka ro nyarak maya mane ro wansar to sar jona buriok to tham buriok na khai mane basala ro no hai ngus man ta khai mane hai ko ya khai ma boro beri rong nasib bro ne fam ko song lai la kan de injure tung jago non bro target chana je injure jago ne mane injure mane ne sok no je fake jak somoy os no bro no hai rep khai bene buthar gani somoy nyai rong pre gani ga pron rok tama khai manai ke ni rok sak ni ro as safety no tui tong maya ke kebucha sa derai tha pro ke ne tama saunai sini beri besar o safety kere nggak ঠিক no অনেক borok ni mai mangge mane somoyo problem phai ni bo kaisa alga ko ke u safety samani ni ungkolo to ma bo tong tang bono boi koisia ta om hai rok ta ung thang tela ke kong ni kok ta bok utak beri ka tha tak chala khoro beri khangrai besar boi thangmani ke bisa sa boro tak rep khajak apro ko tame saunai sini safety kere beri besar ni sapai unai nung sini je sak no safety no norusi an safety gas thangung ke ba nung deras nai numle omorok no nung texas sini ti process je salabur tum texas once we busi we lama kolok himani sudin kolok tong thangani sing sini buma phatong borong ni makhang khaya jar ke tong thangani bono nai ji kamla makhang soya makha khisiria na te nirok tak make tong thau guri tong we maza go sokja ungka sebani nai ba nang ba camera ka nang ba pail ha ni ni sai ni na amba ba ne la sangsa tani undi ai kala ga ma phone ni bu nang semung ha khai te ha ke borok semung ha mana ke u buri rok ke no tak besibak nai nyai ha ke buri srai o tak tong u du rok nai ke tani mle u somonya borok par khai ro ma ke borok ung thana adjust ung thang mana angke bono koya masuk omai rok tek tang steng borok no huni to musu gya kamla phurunga ne borok thik ne mistake phang ma somoy tong ge borok no ma phurung lai nyai omai rok no tan mla borok tak ake thang ha ke bisa derai pa nyang ke temang nai ba seba dera nai ba ni rok dera nai ble sebaro du khong nai u wan saro du khodeng no ya ni ne buma phasi du khong nai ge bono no ma sogoi so lega nang ge ang to ma hero khnu ha ke bo shop thang ne apang kok sale tan himla brok serai ke brok teksa mistake ma phun tong nai ke teksa brok bo suiga no jesta khaithun ke video no bes log ro lai aro jaga wono parlos ne ke jane video katal nai tong ro ne like subscribe ke share ke comment khaji tak ke tata